a ke leboge ba ga matla wa thabela re lebele kakanyo ya bosobosong bja lehono re lebetse fela gore go botša go tla ba gona le mari o makabakabana o tla ba go apisitše motsekapa le go thogela gona ka kwa la Eastern Cape go mere lebelela gape le tšatši la go sasa re sa temogela ga kgonagalo tša dipula ka diperesente tše 30 re lebelena ka kwa la Upington dikarolo tša Bloemfontein re lebeletše ka kwa la motsekapa re lebeletše dikgonagalo tša dipula tša matlakadibe ka diperesente tše 30 le diperesente tše 60 dikarolo tšona tšeo le phuthola mo le tla ba go le kitima ka dikilomitara tše 30 go ya go tše 60 le tla ba le kitima gore lebetse gona dikarolo tša gona ka kwa la Eastern Cape na godimo tša province ya Afrika Borwa le lebetse province ya Limpopo Mpumalanga a go dikgonagalo tša dipula tšeo le letetšego ge se fela tlhabo ya letšatši dikarolo tša province yeo go mere lebela temošo re tlišago ke bakakanyo ya boso ka Afrika Borwa ba sa re bontšha ka dikgona le phothola maya o montši le lewatle leo le tla ba go le tlakile dikarolo tša gona ka kwa la Motsekapa go togela gona ka kwa la Eastern Cape le dikgonagalo tša go phulega mello ya hlaga bogare yona ge Afrika Borwa le dikarolo tša gona ka kwa la Bloemfontein digrata tša ditemperature tša rena letšatši la go sasa re lebetse go bontšha go tla ba go fodile ga magareng ka Johannesburg le ka Pretoria mo go bontšha go tla ruthela ga magareng Springs le gona ka Bronkhorstspruit go bontšha go tla ba go fodile ka tše 25 re lebela province ya Limpopo re lebetse province eo ka moka go bontšha go tla ba go ruthetše ga magareng ka Polokwane ka Messina go tla fiša province eo ka moka e tla ba e hlabile ka letšatši le dikarolo tša gona ka kola Thabazimbi le ka Lephalale re lebela province ya Mpumalanga re lebetse go tla fola ka Carolina Emelo le Ladyburg dikarolo tša Skukuza ke gona go tla ba go fiša go dikarolo tša province eo ka Middelburg le Mhluzi go bontšha go tla ba go fodile ka KwaZulu-Natal go tla fola ga magareng re lebetse dikarolo tša gona ka kwa Kokstad e fela go tla tonya ga magareng dikarolo tša Durban go tla fiša Ulundi le Vryheid Richards Bay le gona ka moka go bontšha go tla ba go fiša ka Eastern Cape re lebetse go bontšha go tla ba go fodile dikarolo tša province East London di theogetse tlasana e fela ka mbaletswa di eme ga magareng mo re lebetse gore province o tla ba ena le mesarasarane ya dipula ka diperesente tše 30 a re lebela ka Western Cape dipula tšeo di sa le gona gomme di theoša digrata tša ditemperature ka moka province ka moka ka Motsekapa go bontšha go tla ba go fodile ka tše 17 Mossel Bay le George bontšha le tše 22 Beaufort West ke tše 24 mola ka Vredendal le tše 22 province o ka moka bontšha go tla ba go fodile Northern Cape Upington ke tše 26 le ka Kurumane mo go bontšha gore go tla fola ga magareng ka Carnarvon le gona ka DR province o ka moka go bontšha go tla ba go fodile province ya Freestata go tla fola ga magareng ka Vepena Fixburg le gona ka Bethlehem a re lebela dikarolo tša province ya North West re lebetse province eo re bontšha go tla ba go fiša dikarolo tša gona ka kwa la Tosca le dikarolo tša Vryburg le dikarolo tša gona ka kwa la Rustenburg mo go bontšha gore go tla ba go ruthetše ga magareng ke tšona tšo tša kakanyo ya bosobosong bja lehono go tša go nna setlogolo sa Babina Tau ke re mmogo